Sentuhan Belagu muji nama Iya Betanda ngemesai ke Iya. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba tulis online. Tai pagi hari minggu tu lalu kitai betemu dalam pengasih dalam pengerindu dalam pemanah Tuhan enggau kitai pagi tu lalu awakka berekat Allah Taala enggau tiap-tiap iku kitai lebuh kitai ngenatai kediri empu ngagai ngagai Tuhan pagi tu lalu awakka pengasih iya terus enggau kitai. Tuhan pagi tu iya enggau tiap-tiap iku kitai ke ingat ke tu. Enggau tu kitai deka nyerahka pagi tu ngagai Tuhan lalu awakka ngiring kitai ari pun sampai ke ujung lalu pemanah iya terus diasaika kitai. Haleluya. Tuhan Jesus kami nyerahka gempuru pagi tu Tuhan hari minggu tu ngagai jari nuan. Nuan terus enggau kami ari pun sampai ke ujung Tuhan Jesus. Lalu utai ti manas terus nyata nyadi, utai ti manah terus nyata nyadi. Jaku nuan madah dua tauka tiga iku orang begempuru ketegal nama nuan, nuan bisi di dia begulai enggau sida. Nuan enggau tiap-tiap iku bala kami Tuhan, oh ba tiap-tiap uh, rumah ti uh, uh, begempuru enggau ruang bilik begulai dalam uh, uh, bala mayuh pagi tu. Yes, uh, jari nuan terus enggau tiap iku kami. Indah bala ti bekereja ti enggau live ditu mega baka Lennon enggau bala bukai Tuhan. Awak ke jari nuan terus enggau tiap iku kami. Tuhan terima kasih kami nyerah ke semua eh, line kami awak aku tanya semua manah magang mega lagi Tuhan. Terima kasih apai dalam nama apai anak enggau Roh Kudus kami dah bersampi. Semua nyebut amen amen amen. Kita sama-sama muji Tuhan. Ngau Tuhan kita bisa penglepas. Amen. Lewat siang dan malam Ku teguh bersandar Hanya pada janjimu Setiap langkahku Setiap nafasku. ninggi ke nuan Tuhan. Kami ninggi ke nuan Tuhan. Tuhan terima kasih laban Nuan manah ngagai kami, Nuan udah ngelepaska kami. Kami penuh enggau pengelantang, kami penuh enggau pengagit ati laban Nuan udah ngaga utai ti manah dalam pengidup kami. We rejoice with those ti udah We rejoice with all ti udah dilepaska Nuan. Terima kasih Tuhan laban Nuan manah. Nuan manah dalam pengidup kami. Oh Nuan manah. Ku rindu Nuan. Pengasih nuan enda abis. Pengidupku dipegai jari nuan. Ari maya ku dani datai suntuk ari ku belaku ke pemanah nuan Tuhan. Begulai ku rindu nuan. Ku rindu nuan. Pengasih nuan enda abis. Pengidup ku dipegai jari nuan. Ari maya aku dani datai suntuk ari ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku. Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belaku ke pemanah nuan Tuhan Nuan udah ngiring kami Ku rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semangau ku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan Belaku ke pemanah nuan Tuhan. Enggau semua seput aku. Belagu ke pemanah Tuhan. Sepemanjai, sepemanjai pengidup aku. Manah nuan bisi enggau aku enggau semua seput aku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Enggau chara diri empu ba kitai-kitai ke ba rumah. Aram kitai sama meri terima kasih ngagai Tuhan ke pemanah Iya ngagai pengidup kitai. Kitai sama meri terima kasih ngagai Iya. Oh, thank you Jesus. Terima kasih Tuhan. Laban nuan cukup manah dalam pengidup kami. Nak ngira ari ke manah, nak ngira ari ke jai, nuan tetap manah enggau kami. Nuan tetap ngiring kami. Maya maya kami bisi mayuh utai maya kami nadai nadai chukup nuan tetap ngiring kami. Nuan Yahweh Jireh, Jehovah Jireh. Tuhan ti meri kami semua utai, the God who provides. You are the God who provides. Maya kami sakit nuan Jehovah Rapha. You are the God who heals. Tuhan ti ngerai ke kami. Maya kami asai ke Maya kami ngasai ke pengidup tu berat amai. Nuan meri kami pemenang. Nuan Jehovah Nisi, the Lord God, our banner. A banner of victory. Nuan tambai pemenang kami. Terima kasih Jesus. Nuan pengibun ti manah. Nuan pengibun. Ti tinggi ka Jesus Tuhan Nuan Raja ku Ti merintah Ti bekuasa Jesus Tuhan Nuan Raja aku. Jesus Tuhan Nuan Raja ku. Jesus Tuhan Nuan meh Raja kami. Ditinggika dimuliaka di ba pengidup kami. Bekuasa meh atas pengidup kami. Tuhan kami rindu ke Nuan. Kami amat amat rindu ke Nuan. Pengerindu nuan Tuhan chukup balat dalam. Lalu pengerindu nuan Tuhan terus datai majak datai lalu terus diasai ke tiap iku kami ti ngenatai ke derempu ngagai nuan. Pengerindu nuan pengerindu ti pemadu iya besai. Sapa ti ulih magi kami enggau pengerindu nuan? Sapa ti ulih nyadika dinding kami ngagai enggau pengerindu nuan? Nadai Tuhan, nadai utai ulih magi, nadai utai ulih nyadika dinding iya, nadai utai ulih ti nyelapat iya Tuhan. Pengerindu nuan balat balat besai. Kami penuh enggau pengadang begulai enggau nuan apai. Pengadang ti dilempai ke kami ba nuan enda ngelebu ke kami. Jesus, terima kasih. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami besampi. Amin. Amen. Puji ke nama Tuhan. Amen. Tuhan kitai badas. Belama-lama ya. Tuhan kitai badas. Amen. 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 Tuhan kita cukup balak badas begulai enggau kitai. Okey, enggau tu ku ngasuh kita muka ngagai bup Rom. Okey, bup Rom bab ti kelima, baris ke satu terus ngagai baris, baris kelima. Okey, uh, uh, tema kitai pagi tu aku nanu nya baru. Okey, Rom 5 ayat 1 ngagai 5. Tema kitai pagi tu okey bejaku pasal pengadang enda ngelebu kitai. Pengadang enda ngelebu kitai. Amen. Semua semaya Allah Taala iya nya amat magang. Semua semaya Allah Taala iya nya amat magang. Indah leka jaku iya munyi tu. Ya. Uh, semaya iya leka jaku iya baka ujan. Ujan nurun ke baruh. Okey. Lalu mesti natak tanah. Mesti jaku orang menyegalkan semua tanaman. Bekenyak mega leka jaku Tuhan datai lalu datai ngagai ati kitai. Nya dek semak ke baka tanah. Datai ngagai pengidup kitai. Haleluya. Lalu nya ti nyadika pengadang kitai. Oh, nya ti ngasuh pengarap kitai enda lebu. Amen. Ingat sebedau aku macha uh, Rom 5 ayat ke-1 ngagai 5. Okey. Dengar leka jaku tu. Mengenal Tuhan adalah kebahagiaan yang tertinggi. Dikenali oleh Tuhan adalah kebahagiaan kita yang terbesar. Wow. Nama reti jaku nya ba jaku kitai ngelala Tuhan nya mah temegah sereta pengaga ti pemadu iya ba kitai. Dikelala ulih Tuhan nya meh ti ngasuh kitai besai pengelantang ti pemadu iya besai. Nama kebuah? Nama kebuah? Ya, dikenali oleh Tuhan adalah kebanggaan kita yang terbesar. Laban kitai ti dikelala Allah Taala, kitai ti bisi kaul enggau Allah Taala, lalu nya ti ngasuh kitai Nama ngelempai manggai ke pengadang kitai, nyerah ke pengidup kitai, bepun ba pengarap, bedasal ba pengarap kitai, ngagai Allah Taala ti nyadi ke pun sumber semua penatai pengidup, semua utai ti diguna kitai ba pengidup kitai tu. Semua keperluan, ya utai ke diguna kitai ba pengidup kitai tu, iya nya ditemu kitai semina ba Tuhan Jesus Kristus siku aja. Nya kebuah kitai temegah. Ya, nya kebuah kitai temegah. Nya kebuah pengelantang kitai pemadu iya besai. Kitai temegah ditemu iya. Tang kita, tang kitai pengelantang kitai pemadu besai ti dikelala iya. Haleluya. Amin. Nama kebuah? Laban kitai ngasaika semaya leka jaku Tuhan enda ngelebuka tiap iku kitai ti arapka Iya. Aku nyebut nya sekali da. Semaya leka jaku Tuhan enda ngelebu, enda ngasa kitai ti arapka Iya. Haleluya. Janji Tuhan iya nya janji ti ngemai pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Ba bup Rom 5 ayat ke-1 terus ngagai ke-5 nyebut, Nyadi laban kitai udah digaga lurus di mua Allah Taala, ketegal pengarap kitai diatu udah bebaik enggau Allah Taala. Ulih Jesus Kristus Tuhan kitai, perati ke leka jaku, ketegal pengarap, kitai udah bebaik enggau Allah Taala. Amen. Enggau Allah Taala. Ulih sapa? Ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Ayat 2. Iya udah mai kitai ulih pengarap ngagai pengasih Allah Taala ti endul kitai idup diatu. Amen. Kitai endang gaga ati. Amen. Gaga ati. Laban kitai, laban kitai nama? Laban kitai ngadang diri bulih ungkup dalam mulia Allah Taala. Perati ke leka jaku dia madah, laban kitai ngadang diri bulih ungkup. Okey, nama reti jaku bulih ungkup? Utai nya udah diungkupka kitai. Kitai kitai lalu bempu utai nya. Ya, nadai utai ulih ngambi ari kitai, nadai utai ulih enchuri ari kitai, nadai utai ulih enchuri, ngambi, ngerumpak iya ari kitai. Nadai. Ayat ketiga, lebuh kitai mega gaga ati Atauka lalu kitai mega gaga ati dalam penusah laban kitai nemu penusah nya tau ngasuh liat ati. Pengeliat ati mai kitai dikemendalka Allah Taala, lalu pemendal Iya meri kitai pengadang. Isi nama jaku Tuhan dia madah, gaga ati dalam penusah. Nama kebuah gaga ati? Penusah nya ngasuh kitai nama? Liat ati ngasuh kitai kering agi lalu nya ti ngasuh kitai nama nya nemu pemendar. Pengadang iya tu udah diadang ngagai kitai. Ayat kelima, pengadang tu endang enda ngelebu kitai. Perati ke leka jaku nya, pengadang enda nama? Enda ngelebu kitai. Laban Allah Taala udah ngiri ke pengerindu Iya ke dalam ari kitai ulih Roh Kudus ti pemeri Allah Taala ngagai kitai. Wow! Pengadang enda ngelebu kitai. Puji ke nama Tuhan. Amin. Puji ke nama sapa? Puji ke nama Tuhan. Nombor satu, puih nombor satu dia madah. Nama leka jaku dia madah. Okey, perati ke leka jaku lurus dia. Okey, nyadi laban kitai udah digaga lurus di mua Allah Taala ketegal pengarap. Perati leka jaku, kitai udah nama digaga lurus. Kitai udah ditempa lurus. Nama tima lurus? Bingkuk. Ya, bingkuk penemu, bingkuk runding, bingkuk pengawa, bingkuk pendiau. Okey, bingkuk. Nama reti jaku bingkuk dah? Ya, reti jaku bingkuk reti nya utai ke kereja kitai enda betul. Enda ngenyenangka Allah Taala. Okey, tang perati mega leka jaku Tuhan madah ngagai kitai. Tang kitai diatu iya tu udah datai ngagai Tuhan, udah bebaik enggau Allah Taala, kitai bisi pengelurus. Pengelurus ti ngemai kitai besaum, pengelurus ti ngemai kitai begulai, pengelurus nya ti ngemai kitai bekaul enggau Allah Taala. Nama kebuah? Dulu suba kitai munsuh Iya ketegal dosa. Tang ketegal Allah anak Allah Taala, diatu kitai udah bebaik, diatu kitai bisi pengelurus, pengelurus ti ngasuh kitai dikemenalka datai ngagai Allah Taala ti pemadu kudus. Haleluya! Laban Allah Taala kudus, Iya deka ke kitai anak Iya kudus. Darah Jesus udah nguduska tiap iku kitai ti arap. Anang semina nemu ba runding aja. Tang awakka kitai ngasaika nya ba pengidup kitai. Aku nandu nya baru awakka kitai ngasaika nya ba pengidup kitai. Laban ti kitai ba nemu ba runding aja, nya semina ngela baka ke ngelansa lalu aja. Ya, lebuh baka kitai ke meda cermin, kitai lebuh kitai meda cermin, kitai meda gamal kitai, gamal kitai tang pansut ari cermin nya kitai enda meda iya agi. Tang nama utai ke dasuh kitai ditu dah. Utai ke di di diajar ngagai kitai ditu dah. Awakka kitai amat-amat ngasaika pengelurus nya ngagai kitai. Amin. Lebuh kitai ngasaika nya, ha ha, nya ti ngasuh kitai enda nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Nombor dua nama utai dipeda kitai dia. Amen. Diatu kitai udah bebaik enggau Allah Taala. Tadi aku bisi udah nyebut, okey, dulu suba kitai nyadi ke munsuh iya. Tang diatu Ya, ketegal dosa tang diatu kitai nyadi anak Allah Taala. Amin. Anak Allah Taala. Nama reti jaku nya dah? Reti jaku nya kitai tu iya nya kaul kitai apai enggau anak. So apai enggau anak mesti bebaik. Amin. So diatu kitai udah bebaik enggau Allah Taala. Haleluya. Bisi orang dinga aku? Amen. So prinsip leka jaku bebaik apai ngagai enggau anak tu, iya nya diambi kitai ba bup Melakai bab ti keempat. Ba bup Melakai bab ti keempat, baris kelima, baris keenam mega nyebut, ya ba baris keenam, hati apai ngagai anak, anak ngagai apai. Enti enda nama ti datai, enti nadai kaul nama ti datai, enti nadai kaul Curse, sumpah deka datai. Sumpah deka datai. Sumpah bejaku pasal nama? Sumpah bejaku ke pasal utai pemedis ti ninggang. Ya, pemedis ti ninggang. Sumpah bejaku ke pasal pemerinsa ti ninggang. Sumpah bejaku pasal kitai enda nerima berekat. Sumpah bejaku ke uh, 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 bejaku pasal kitai kawih-kawih ngereja utai. Amen. Tang nama pengadang kitai? Aha. Lebuh kitai bebaik enggau Allah Taala, pengadang kitai urapan, peratika leka jaku ba Melakai dia. Urapan Elijah, urapan pengidup, urapan berkelimpahan, urapan janji Allah Taala, urapan Roh Kudus datai ngagai pengidup kitai. Amin. Haleluya. Yes. Urapan pengidup datai ngagai pengidup kitai. Wow. Tang dalam semua utai tu, dalam semua kaul kitai enggau Allah Taala, Allah Taala deka meda kitai mansang agi, betumbuh nyadi besai tuai agi. Lebuh iya ngasuh kitai betumbuh mesai tuai agi, nama utai ke dasuh iya kereja kitai? Kadang-kadang iya ngasuh kitai meri kitai tanggungjawab extra mile ngagai kitai. Are we willing to do the extra mile? Okay. Tang iya deka meda. Ya, iya nak meri nya deka membebankan kitai, tang iya meri nya ka ngasuh kitai baka baka orang ti nama nya um, um, angkat berat, ya baka orang ti angkat berat. Okay. Lebuh iya angkat berat, iya meri utai ti berat agi ngagai iya. Enda iya ngambika iya kering agi. Ngambika iya buah lengan iya nya kering agi. Amen. Enti utai nya tiga kilo suba, diatu nyangka diberi iya empat kilo. Enti ulih agi gia empat kilo, diberi iya ngagai lima kilo. Ulih gia lima kilo, oh nyu besai agi mega nya dah. Okey, diberi iya ngagai tujuh kilo, beri ngagai sepuluh. Udah nya nyu Bepuluh kilo kini. Oh nya baru renya tau enggau orang betanding ti udah nu nu 50 nu 100 kilo nu 300 kilo. Nya iya. Ulih ai betanding enggau orang. Nyu udah nya bulih be bepuluh kilo enda iya. So enda nyalah-nyalah baka nya pengidup kitai. Ingat tu. Ingat leb kitai bebaik enggau sapa? Enggau Apai kitai ti di serega. Apai kitai ti badas deka ngangkat, deka nyungkak. Apai kitai ti badas deka ngasuh pengidup kitai nyadi orang Kristian ti kering di dalam iya. Orang Kristian ti amat-amat, yes, bisi muscle, spiritual muscle. Ya, ya spiritual muscle. Okay. Pengering pengidup rohani kitai, muscle buah lengan rohani kitai. Wow. Amen. Wow, tu utai ti badas ditemu kitai ti sebagai anak Allah Taala. Kaul kitai baka kaul apai enggau anak. Peratika jaku tu, lebuh kitai bisi kaul enggau Allah Taala ti Apai, nama utai ulih nyadi? Ha ha, nama utai ti ulih nyadi? Ingat, juluk Apai deka meda utai ti manah. Okey, nama utai ti enggi iya? Nama utai ti enggi sapa? Nama utai ti enggi Apai enggi kitai? Aku nandu nya baru, nama utai ti enggi Apai enggi kitai? Reti enggi Iya nya pengik, iya nya empu. Amen. Amen. Iya nya pengik, iya nya empu. Empu sapa? Empu kitai ti anak iya. Kitai bisi hak nuntut semua semaya iya ke semaya ke apai ngagai anak. Anang sekali-kali baka gambaran ti dipadahka ba bup Luke 31. Nama gambaran ti dipeda kitai dia? Luke. Okey, uh, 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 Luke 15. Luke 15 tiga ya. Ba Luke 15. Tu bejaku pasal prodigal son. Okey, prodigal son anak ti tesat. Okey, tang dua iko dia. Terperati kitai. Nama utai ti nyadi? Anak ti tesat Diatu iya pulai ngagai apai. Okey. Iya ngaku penyalah iya. Iya ngaku penyalah iya. Iya, iya nikal ngagai apai. Ya. Lalu utai ke dipadah ke aku ngagai kitai, iya nya anak ti tuai. Menyadi iya ti ketuai tu. Dini nu menyadi iya ti ketuai? Menyadi iya ti ketuai begulai enggau apai iya. Ya, begulai enggau apai. Tang nama utai ke dipeda kitai nyadi? Lebuh ketara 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 amat perangai anak ti ketuai tu. Lalu nama utai ti nyadi ba iya? Lalu mayuh enggau orang Kristian baka nya. Tang dinga manah-manah tu, ya. Anak ti kebiak nya datai, apai iya lalu ngerintu ngintu pengerami. Ngintu pengerami. Lalu munuh anak bedus ti ke gemuk endal diungkup kena sida iya ngerami anak ti tesat diatu udah nikal ngagai apai. Dah jaku apai iya munyi tu. Iya udah mati tang diatu idup baru. Ya. Lalu awakka kitai ngintu pengerami. Lalu ukai enggau pengerami inggal mega sida iya nyangka nya bisi main gitar, main keratung, main nama kini inggal. Ninga tudah anak ketuai nya tadi ba anak ketuai dini anak ti ketuai ba ladang. Lebuh iya ninga, lebuh iya ninga, iya lalu enggai iya betemu enggau apai iya. Sapa ti dasuh iya? Seruan iya. Orang ti orang ti bekereja enggau iya. Ya. Uh, orang ti bekereja lalu nanya nama utai ti nyadi dia siku nya madah ngagai iya. Lalu udah nya iya komplain. Dah lebuh iya komplain ngagai apai iya, ukai apai ku nuka iya, anak dik iya ti udah muai semua reta tengkira dik nya. Diatu iya pulai baru nuan ngintu enggau pengerami. Tang aku begulai enggau nuan. Tang aku begulai enggau nuan. Inah anak kambin mega enda diberi ngagai aku. Ha ha. Nama utai kena pelajar kitai ditu? Anak ti ketuai tu iya chemburu, iya jealous. Anak ti ketuai tu lebuh iya bekereja iya ka minta upah. Ya, anak ti ketuai tu iya iya um, nama nya kitai meda ati iya angkuh. Ya, anti ati iya sumbung. Okey, ati iya sumbung. Lalu iya Ketara endal utai nya nyadi lebuh menyadi ke biak datai. So nama utai ke pelajar kitai? Tu utai dipelajar kitai. Kitai begulai enggau apai kitai ba gerija. Kitang kitai enda ngasai ke berekat ti disemaya ke apai. Ya. Tang kitai enda ngasai ke berekat. Tang kitai enda nemu hak kitai empu. Nama utai ke disebut Tuhan, nama utai ke disebut apai ngagai anak iya ke biak tuai nya, Luke 15:31, iya nyebut utai munyi tu, Anak, na nuan enggau aku, nama utai ti ngi aku ngi nuan. Amin. Nama utai ti ngi aku, nama utai ti pengi aku ngi nuan. Haleluya. Amen. Perati ke nya, ko iya madah. Ko apai iya bejaku enggau iya, Anak, nuan nang seruran enggau aku, lalu semua utai ti dikemisi aku nang enggi nuan magang. Tang anak ketuai enda nemu nya. Enda nemu hak diri empu. Kasihan kan? Ya. Iya enda nemu hak diri empu. Tang sampi aku pagi tu, ingat leka jaku tema kitai tu bejaku pasal pengadang. Ya, bejaku pasal pengadang. Tu tema kitai pagi tu. Pengadang enda ngelebu kitai. Awakka kitai amat-amat nemu isi leka jaku tu. Kitai ti begulai enggau Tuhan, kitai orang Kristian ti udah ngaku enggau mulut arap dalam ati, Jesus nya amat Anak Allah Taala. Kitai tu anak Iya nengah Jesus Kristus, lalu kitai ti anak Iya dinga manah-manah ti begulai enggau Apai, temu meh hak kitai. Ya, nama utai ti enggi Apai enggi kitai. Ya, Ngi nama utai ti ngi apai ngi kitai. Kitai udah diungkupka. Aku nyebut leka jaku nya. Kitai udah diungkupka. Lalu tu nyu pulai ngagai puin aku ke nombor empat. Ya, kitai ngadang diri bulih ungkup dalam mulia Allah Taala. Tu disebut ba Rom lima ayat kedua B. Kitai bisi ungkup diatu kitai udah bisi ungkup. Anang ngasuh ungkup nya tak lenyau lalu aja. Anang ngasuh ungkup berekat nya tak lenyau aja ari kitai. Tang sampi aku awakka kitai bela ngasaika ungkup ti udah disemayaka Allah Taala dipenggi diempu Iya tiap-tiap iku kitai ti dikangau anak Iya. Amin. Ti dikangau nama? Ti dikangau anak iya. Tang ingat ga tu, ingat. Bejaku pasal ungkup, tu iya. Aku nyemak ke utai tu, baka nembiak, okay. Enti kitai tu agi gambaran iya baka orang ti biak. Biak, biak iya. Baka orang ti biak endal. Okay. Chunto, okey aku bechunto ke anak laga laban anak laga uh, laga enggau aku ditu, okey. Okey Noah. Okey, aku bechunto ke nya. Okay. Hai laga. Okay. Aku bechunto ke nya. Okay, anak iya diatu rindu benung agi nyamai nal dikayam begulai. Okay. Tang enti anak iya nya nyau baka anak Lennon nemu bejaku. Okay, nu nemu bejaku. Nu besai baka okay, nu nemu bejaku baka anak Lennon okay, nemu bejalai mimit. Lebuh-lebuh iya ke bejaku, nemu bejaku, apai-apai meri aku duku nya. Ka apai meri iya. Nemu jaku duku kitai kan? Ya. Enti orang ba rumah panjai duku kena orang bumai. Okey, kena bumai. Duku kena bumai. Okey, eh, kumbai orang ti ya kena orang nebas, duku penebas. Okey, nya kena orang nebas. Okey, uh, enti eh, duku biasa kena orang ya ke manah gi, kena orang nebang ya ke besai gi, kena orang nebang. Okey, dulu kelia nadai tinso, tang diatu betinso. Okey, nya istilah kena kita ba rumah panjai. Tang, jaku tanya kitai ga, tang enti anak seduai atu udah besai tuai, nyu udah rumpas. Nemu jaku rumpas kitai kan? Ya, udah tau bekerja. Okey. Lebuh seduai iya minta duku. Ka apai meri? 100% apai deka meri ba. Amat enda. Taja indah duku nya ulih ngenelih ke iya indah lebuh bumai. Bejaku pasal ngenelih suba apai aku uh, indai aku ngemai aku bumai. Okay, indai enggau aku ditu, okay? Enggau mai aku bumai. Okay, enggau orang nebas aku maya maya secondary school enggau nebas. Okay, sekali tak tebas salah, tengena kaki aku. Nama penyadi kaki aku telih. Udah aku telih kaki nya, kati badu apai indai aku meri aku duku nya? Enda! Terus. Aha, nama utai dipelajar kitai ditu dah. Nama utai dipelajar kitai ditu? Ha, tu utai ke pelajar kitai. Ingat aku ba poin nombor empat tu. Ya, kitai ngadang diri bulih ungkup dalam mulia Allah Taala. Kitai ngadang diri empu nerima pemeri nerima berekat. Tang nerima pemeri nerima berekat nerima ungkup nya begantung ba penumbuh pengarap kitai di dalam Tuhan. Amin. Begantung ba kematangan kitai nya kebuah kitai nyebut spiritual growth, penumbuhan penumbuh pengidup rohani kitai. Amen. Nya kebuah leka jaku ingat prinsip leka jaku Tuhan munyi tu, ya, enti orang nya taluk enggau utai ti mimit, iya deka diberi enggau utai ti besai. Enti orang nya taluk enggau utai ti mit, iya deka beri enggau utai ti besai. Enti iya udah diberi utai ti besai, iya deka diberi utai belipat ganda agi. Tu prinsip leka jaku Tuhan, lalu pemeri nya enda badu-badu datai ke kitai pulai begulai enggau Allah Taala, laban pemeri ari Allah Taala nadai sekat. Nadai nama? Nadai sekat. Nama reti leka jaku sekat? Aku nanya kitai mayuh nama reti leka jaku sekat. Reti nya nadai badu. Nadai badu. Ingat, ingat ba sempekat lama. Lebuh lebuh siku indai tuai tu nadai pemakai tang sia semina bisi minyak aja. Minyak, ya kati sepil minyak. minyak pemakai kati sepil nya. Okey, lalu lebuh nembiak Allah Taala datai ngagai iya, okey, Datai ngagai iya, nembiak Allah Taala nya aku aku paraphrase tu au. Nembiak Allah Taala nya madah munyi tu. Kati nuan bisi uh, bisi tajau? Okey, nadai ku iya. Okey. Lalu bisi lalu iya ngambi, minta tajau ari orang, ngambi semua tajau nya ngagai ari orang. Amen. Nemu ti ke tajau kitai ne ya. Okey, ngambi semua nya. Udah nya nama nama ti ti nyadi tajau tu ke bendar. Okey, nama utai ti nyadi? Nembiak Allah Taala nya lalu ngisi minyak nya ngagai tajau nya. Lalu semua tajau ti bisi dia penuh magang. Penuh magang. Aku paraphrase tu au. Tang nama utai ti nyadi? Okey, dia nembiak Allah Taala nanya, kati nuan agi bisi tajau bukai? Nadai agi. Tekalam nya iya nyebut nadai agi tekalam nya minyak nya badu agi lilih. Nama reti jaku tu enggau kitai dah? Ya. Jaku Tuhan madah, enti nuan arap semua utai ulih. Enti nuan arap semua utai ulih. Amen. Enti kitai arap, reti nya utai ti diulih kitai begantung ba pengarap kitai. Begantung ba pengarap kitai ungkup nang udah diungkup ke Allah Taala. Ya tiap iku kitai udah diungkup ke Allah Taala. Tang nya begantung enggau tiap iku kitai. Amin. Begantung ba sapa? Begantung ba kitai empu. Sampi aku awak ke kitai anang nagang berekat ti udah diungkupka Allah Taala ngagai kitai. Sebut leka jaku, Aku enda nagang. Aku enggai nagang. Ya, pemeri ti udah disemaya ke Allah Taala, ungkup ti udah disemaya ke Allah Taala ngagai kitai. Wow! Kitai deka nyebut nya yes and amen. Haleluya. Amat. Amen. Oh Tuhan kitai badas. Tuhan kitai badas. Padah ke leka jaku Tuhan. Tuhan kitai badas. Amen. Ah, tu gambaran ti cukup balak badas amat ngagai kitai. Buka ngagai bup Isaiah pagi tu. Okey, aku mai kitai muka ngagai bup Isaiah. Nama utai ke ba ba bup Isaiah 43. Okey, ba Isaiah ba 43 dia dia. Ba baca ayat ke-19. Okey, baca ba ayat ke-19 nama utai te peda kita dia, okey. Haleluya. Ayat 19, okey. 43 ayat 19 dulu. Okey, ba ayat 19 peda kita ayat 19 nya ya uh, siti da uh, uh, laga uh, okey 16 okey 19. Ba ayat 19 peda utai ti baru deka digaga aku. Ha ha. Perati jaku tu. Peda utai ti baru deka digaga aku. Utai nya udah nyadi. Kita ulih meda iya diatu. Aku deka ngaga jalai nengah menua puang, lalu meri kita ai sungai ti endul nya. Wow, perati ayat 19 tu. Perati manah-manah tu. Okey, enti kita macha lalu aja kita enda faham. Okey, kita enda faham. Okey, kita merati ke tu manah-manah. Ba ayat 19 tu, ya, Tuhan deka ngaga utai ti baru. Ut, ya, ut, erti leka jaku dia mega, Tuhan deka ngaga jalai raya ba menua puang. Nama utai terkumai kitai menua puang? Okey, nama utai terkumai menua puang? Ngagai bala ti bisi kala ngagai Middle East din, sida iya nemu utai ke menua puang. Aku suba enda nemu reti, mina nemu oh nemu reti tang enda nemu utai nya baka nya. Ya, menua puang. Okey. Menua puang iya nya pasir te gelak-gelak pasir amat-amat. Baka tasik enda dipeda tebing. Pasir nya. Ya, penyawa-nyawa ni mata rampa mata kitai enda meda nama utai bisi tumbuh de dia. Tak pasil-pasil aja, nadai kayu, nadai nama. Tang perati ke leka jaku Tuhan ditu madah, Iya deka meri ai sungai ngagai menua puang nya. Now, ai chukup beguna amat ba Timur Tengah din. Ngagai menua puang ti disebut ku nya tadi. Ai bejaku pasal pengidup. Ai bejaku pasal sumber pengidup, pun pengidup. Nya kebuah Jesus dikumbai kitai baka mata ai ti idup. Baka nama? Mata ai ti idup. Yes, baka ba telaga ai. Ya, telaga ai ti engkeching ngenatai ke pengi, meri ai. Ai nya meri pengidup. Nya alai orang ba Middle East din ki enti kitai macha ba semekat lama, ya sida endang beperang belaya ketegal telaga ai. Nama kebuah? Laban telaga ai nya beguna, beguna. Apatah lagi gambaran daripada kita ditu, Tuhan meri sungai. Sungai peng, sungai ai sereti nya sungai pengidup datai ngagai pengidup kitai. So nama utai ke dipeda kitai? Utai ke dipeda kitai menua puang kitai bejaku pasal barrenness. Nama reti jaku barren? Reti nya nadai utai ulih tumbuh dia. Nadai pengidup ulih datai dia. Nadai berekat ulih datai dia. Ya, semua utai nadai ulih ira rangkai magang. Okey, tang leka jaku semaya Allah Taala ngagai kitai ditu, kitai ti udah di bebaik enggau iya, kitai ti bisi pengadang enggau iya, jalai raya besai sungai diberi Tuhan ngagai kitai. Reti nya menu reti menua puang bejaku pasal menua ti nadai utai, menua ti kusi, menua ti merinsa, menua ti nadai pengidup, menua ti nadai pengadang. Diatu kitai udah bisi pengadang begulai enggau Jesus Kristus. Amin. Diatu ungkup udah diungkup ke Tuhan ngagai kitai. So nama pengawa kitai? Ingat pengawa kitai anang baka anak tuai tadi au. Pengawa kitai, kitai nemu kitai begulai enggau Tuhan, kitai begulai enggau Apai, kitai nemu hak diri empu. Yes, nuntut nya. Iya minta nya, tekung pintu, pintu deka dibuka. Giga lalu kitai deka tetemu. Minta Tuhan deka meri iya ngagai kitai. Tu mah semaya leka jaku Tuhan ngagai kitai. Nya mah pengadang kitai di dalam Jesus Kristus. Nya kebuah tema pagi tu bejaku pasal pengadang enda ngelebu kitai. Haleluya. Amin. Pengadang enda ngelebu kitai. Wow. Pengadang enda ngelebu kitai. Puin yang kelima. Okay. Puin yang kelima. Ba Rom 5 dia, okay, ba Rom 5 baris ketiga terus ngagai keempat, uh, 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 ngagai ngagai keempat. Nya kebuah leka jaku Tuhan madah penusah gaga ati kitai dalam penusah. Ba jaku orang dunya tu bekeni gaga ati kitai dalam penusah. Ya, nya beli orang nya kenu ke orang dunya. Okey. Bekeni ke orang nya tau gaga ati dalam penusah. Ya, nama jaku orang dunya eh beli tuyo aja nya kenu ko sida ya. Dah ya. Tang nama jaku Tuhan ngagai kitai? Okey. Contoh kesaksian aku tadi. Okey, aku tusah lebuh aku kena kena uh, telih, kena kena duku nya tadi. Okey, tekati dalam penusah nya lalu badu agi aku aku uh, ngau orang bumai, ngau orang uh, bepegai ke duku. Enda. Enti aku badu badu agi nama penyadi nya terkumbai cacat aku. Timpang pendiau aku. Ya, enda ngau ulih bekerja agi aku. Nya reti nya dah. Amat enda? So, nama reti ditu dah? Ya, nama reti jaku Tuhan ti nyebut penusah. Gaga ati kitai dalam penusah. Nama kebuah jaku Tuhan madah ke nya? Gaga gaga ati dalam penusah. Ya, adakah adakah penusah nya nyamai? Enda nyamai. Pedis. Tang semua penusah nya dikena ngupas. Ngupas, meresi, ngemansang ke pengidup kitai ngasuh kitai betumbuh betumbuh manah agi pengarap kitai kering agi pengarap kitai tuai agi pengarap kitai nya amat-amat baka dikesema ke baka mas ti diuji ke enggau api. Amen. Tiap-tiap mas. Ya, tiap-tiap mas. Mas dalam nama-nama uh, uh, mayuh mas dikena orang okey baka tinchin kitai. Okey, tinchin. Tinchin digaga ari mas. Ya, marik ya marik mas bisi marik gaga ari mas. So mas tu melalui nama, nengah nama. Mas nya nengah api. Mau agi api nya, beresi agi mega mas nya. Tulin agi mega mas nya. Datai ke mas nya nyu nyadi cecail baka ai eh, ya, eh, baka ai. Lalu udah iya nyadi baka ai nyu chelap, ya chelap lalu enggau nya mah orang ti ngaga mas nya nemu ngaga bentuk iya. Bekeni ke chara. Enda nyalah-nyalah bekenya mega pengidup kitai ditempa, digaga ulih Tuhan. Enda ga leka jaku Tuhan madah pengidup kitai baka tanah liat ba jari Tuan iya. Ya, pengidup kitai ba nama? Baka tanah liat ba jari Tuan ya. Bekenya pengidup kitai mengkang ditempa, mengkang digaga, mengkang dikambuh, mengkang dikemanah ke belama. Ya, nya kebuah jaku Tuhan madah dalam penusah kitai, dalam pemerinsa kitai beterima kasih ngagai Allah Taala. Amen. Ingat leka jaku ti munyi tu, all thing work for good to those who, lo who love him. Semua utai nya pulai ke mana, pemanah ngagai orang ti rindu ke iya. Ingat, inah penusah ti datai ngagai kitai nya mega pulai ke pemanah ngagai kitai. Amen. Ari kitai ti komplin-komplin ke utai ti nempuh kitai nya, kitai nyebut, kitai enda komplin agi tang kitai nyebut leka jaku munyi tu, Tuhan, nama mesej nuan ngagai aku? Nama Padah nuan ngagai aku, laban setiap utai ti ditempuh kitai, Tuhan bisi mesej, iya nya deka nempa ngaga pengidup kitai ti ngasuh kitai amat anga amat betubuh agi, matang agi, ngerembai besai tuai agi di dalam Jesus Kristus, lalu nya ti ngasuh kitai enda nyadi mangsa tang nyadi pemenang, enda nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Amen. Wow, enda nyadi up, Kristian upak kecala, mudah ditacak, mudah di di dikelemi, mudah dijelepik, tang kitai dikesemaka baka Kristian, oh dikesemaka baka kayu tapang, baka kayu tebelian, baka kayu mengeris. Nama semua kayu nya? Kayu ti kering. Ya, kayu ti kering. Bekenya mega pengidup kitai baka kayu ti kering ti tumbuh ba tebing sungai. Haleluya! Lalu dia um, daun iya bebalun. Iya rina lalu enda takut ke kemarau datai. Enda takut ke ujan datai. Oh, lalu iya bebuah nitih ke musim iya. Lalu iya bebuah mansut ke buah. Oh, buah iya beratus-ratus kali lipat. Nya mah utai ke dikinginka kitai. Nya mah utai ke dipinta kitai. Ingat menyadi dalam Tuhan, pengadang kitai ba Jesus enda ngelebu kitai. Pengadang kitai ba Jesus enda ngelebu ke kitai. Amin. Oh, haleluya. Ayat keempat madah ku macha nya, ya penusah ngasuh ati kitai liat. Pengeliat mai kitai dikemenal ke Allah Taala, lalu pemenal iya Meri kitai pengadang. Haleluya. Haleluya. Pengeliat ati mai kitai dikemenal ke Allah Taala. Mai kitai dikemenal ke Allah Taala. Puji ke nama Tuhan. Amin. Puji ke nama Tuhan. Kepenudi iya dengkah ku ditu atauka dua kepenudi iya poin keenam pemenal iya meri pengadang ayat kelima bab ti kelima ayat keempat b. Jaku Tuhan madah enti kitai nemu pemenal, pemenal nya ngelepaska kitai Injil John 8:32. Ngelepaska kitai ari nama? Ngelepaska kitai ari utai ti deka ngemula ngemutaka kitai, utai ti ulih nyeliahka kitai ari kitai ti nerima ungkup. Ingat tiap jaku Tuhan tadi kitai udah disediaka ungkup. Ya. Ungkup berkat, ungkup mulia Allah Taala, ungkup urapan ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Amin. Ungkup pengerai tu udah diberi ngagai kitai, pemaik tu udah diberi ngagai kitai. Ungkup semua utai ti kan Jesus madah nyebut udah beres pengawa iya ba regang, udah abis. Diatu Jesus nyebut ukai pemati datai ngagai kitai pengidup. Ukai sumpah datai ngagai kitai berekat. Amin. Ukai pemerinsa datai ngagai kitai pengaya. Amin. Ukai orang ti uh, uh, nadai penemu, ukai orang ti bodoh datai ngagai kitai, tang orang ti bepenemu. Kitai orang ti bepenemu, orang ke pintar di dalam Tuhan. Nya semaya Allah Taala ngagai kitai. Terima ungkup nya. Amen. Pinta ungkup nya. Tekung pintu Allah Taala enti iya bedau datai, iya deka muka ngagai kitai. Pinta lalu deka diberi. Amen. Giga lalu deka ditemu, deka tetemuka kitai. Pemenal. Iya meri kitai pengadang. Nya alai bejaku pasal pemendal. Nama tim timbal pemendal? Iya nya nama utai ti enda ngasuh kitai bendar. Nadai pemendar. Ya, nadai pemendar. Amen. Nya timbal pemendar, nadai pemendar. Enti kitai nadai pemendar, reti nya nadai penemu, baka ni kitai deka ulih bejalai enggau baka orang ti bisi bepenemu dah. Ya. Tentu kita nya kebuah leka jaku Tuhan madah ba bup um, Episus. Ba bup Episus madah anang baka orang ti beli tang baka orang ti nama? Baka orang ti pintar. Haleluya. Ba baris ke ba Episus 5 baris ke 15 ya madah dia. Nya alai jaga gaya pendiau diri anang baka sida ti enda nemu utai tang baka sida ti bepenemu. Perati jaku Tuhan, anang baka sida ti enda nemu utai tang baka sida ti bepenemu. Haleluya. Hosea bab ti keempat nyebut, ya, orang ti nadai penemu deka rusak. Deka rusak. Perat sampi aku. Yes, tukuh pendiau kitai begantung ba penemu kitai. Awakka kitai ngiga penemu baka kitai ti ngiga reta tengkira. Awakka kitai ngiga penemu baka kitai ti ngiga emas pirak. Awakka kitai ngiga penemu enggau enggau pemadu iya. Amen. Giga penemu. Penemu deka ngelepaska kitai ari utai ti muntanka singkang pejalai pengidup kitai nuju ngagai berekat ti udah disemayaka Tuhan. Oh, nengah highway, ninga tadi highway berekat. Oh, haleluya, highway berekat ngagai ngagai uh, padang pasir. Oh, ingat sungai. Oh, sungai mengalir ngagai padang pasir, reti nya pengidup datai ngagai kitai. Kitai bejalai dalam highway berekat nya. Oh, tuntut tu mah pengadang, tu mah pengadang kitai. Amen. So, Rom 10 ayat ke-11, pengadang enda ngelebu ke kitai. Tu simpul aku. Amen. Pengadang enda ngelebu ke kitai. Oh, haleluya. Rom 10 ayat ke-11. Pengadang enda ngelebu ke kitai. Rom 5 4b uh, disebut kitai dia tadi okay, ba 4b pengadang enda ngelebu ke kitai. Aku macha ke kitai. Okey, ayat bab uh, kelima dia, okey. Pengadang okey tu enda ngelebu kitai laban Allah Taala udah ngirik ke pengerindu iya ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus ti pemeri Allah Taala ngagai kitai. Haleluya. Yes, haleluya. Wow. Amen. Rom 5 ayat kelima nya. Rom 5 ayat kelima. Pengadang tu enda ngelebu ke kitai. Amen. Nama kebuah iya enda ngelebu ke kitai? Kebuah iya laban Allah Taala udah ngirik ke kitai, oh ngirik ke pengerindu iya ke dalam ati kitai ulih Roh Kudus. Allah Taala udah ngirik ke pengerindu iya, pengerindu iya ti nadai sekat. Pengerindu Allah Taala, wow, bejaku pasal pengerindu Allah Taala bejaku pasal iya enggau kitai. Bejaku pasal iya ti setanah enggau kitai. Pengerindu baka ati apai ngagai anak, anak ngagai apai. Haleluya. Kitai tu nyadika buah mata apai. Oh, sapa ti ulih negu kitai? Sapa ti ulih uh, uh, ngambi uh, pengadang nya ungkup nya dempu kitai nadai nadai. Enti Tuhan udah ngungkup ke nya ngai kitai, nya nang dipenggi kitai. Enti Tuhan udah besemaya ke nya ngagai kitai, nya nang udah ngi kitai. Tang Tuhan deka ke kitai enggau pengarap kitai Iman kitai ingat ba ayat kesatu tadi, okey, bab ti kelima, pengarap kitai beguna. Semua utai tu bepun ba pengarap kitai magang. Lalu awakka pengarap kitai betumbuh lalu terus betumbuh. Lalu kena iya betumbuh kitai nujah kitai nengah semua utai ti pedis ditempuh kitai. Ya baka tadi aku bekesemaka orang angkat berat. Orang angkat berat awakka kitai. Oh ya mula iya nang angkat ngangkatka utai ti mit. Tang tudah nya belubah-lubah kitai ngangkatka utai ti besai. Oh, sebesai-sebesai iya, berat seberat lalu ti ngasuh kitai ulih betanding enggau orang. Oh, menyadi dalam Tuhan, tu mah semaya Allah Taala ngagai kitai. Tuhan Jesus, terima kasih ke jaku Nuan. Tuhan Jesus, terima kasih ke semaya Nuan. Aku besampi Tuhan, awakka tiap semaya Nuan, Leka jaku nuan tu Tuhan Jesus. Oh nang amat-amat dipegai ulih tiap iku kami pengadang. Pengadang enda ngelebu kami. Pengadang enda ngelebu kami di dalam Nuan Tuhan. Jesus tu lebih agi ba epidemik tu, lebih agi ba utai ti benung nyadi diatu Tuhan. Jesus, Jesus pengadang ngasuh mujizat Nuan nyadi ba pengidup kami. Reti jaku nya utai ti enda ulih dikereja kami deka datai ngagai kami. Oh yes, indah dikesema ke baka menua puang nya tadi. Tang diatu kami nadai ngasai ke menua puang agi berekat ai sungai ai sungai oh ti penuh enggau ai nya datai ngagai pengidup kami. Ai pengidup, sungai pengidup, sungai pengidup, sungai berekat datai ngagai kami. Sungai mulia Allah Taala. Oh, haleluya! Sungai urapan Roh Kudus Tuhan, sungai pengasih Tuhan datai ngagai kami. Tuhan berekat kami. Enggau berekat ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan. Amen. Terima kasih Jesus. Menyadi dalam Tuhan. Aku ngasuh kita ngengkah ke jari kanan kita ba pengidup diri empu, ba tubuh diri empu. Lalu nyebut, Ya, tu baka di declare and decree pagi tu. Lalu nyebut, Tuhan, sungai pengidup datai ngagai aku. Sungai berekat datai ngagai aku. Ungkup ti udah disemaya ke nuan ngagai aku, nadai utai ulih enchuri iya. Nadai utai ulih ngambi iya. Ungkup nya nang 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 dipenggi aku. O Tuhan nuan badas, pengerindu nuan besai, amat besai. Awak ka aku ngasai ke pengerindu nuan pagi tu Tuhan. O semua utai ti terbatas ba pengidup tu Tuhan, ba nuan nadai utai ti ngasuh iya terbatas. Ba nuan nadai utai ti mustahil. Ba nuan nadai utai ti enda ulih. Ba nuan semua utai ulih. Nya kebuah jaku nuan madah Tuhan. Aku ti di dalam nuan. Aku ti begulai enggau nuan. Semua utai ulih dikereja aku dalam Tuhan ti nyadika penulung penyukung aku. Awakka kami enda baka anak tuai nya tadi Tuhan begulai enggau nuan tang enda ngasaika pengidup, enda ngasaika berekat. Tang awakka kami. Baka anak ti udah betobat nya tadi Tuhan, baka prodigal son, anak ti tesat tang diatu pulai ngagai apai. Kami pulai ngagai Nuan. Kami datai ngagai Nuan pagi tu Tuhan. Kami datai ngagai Nuan. Oh yes, lalu bebaik enggau Nuan Tuhan, lalu bebaik enggau Nuan. Kami deka ngasaika pengidup ti belimpah nya. Kami deka ngasaika pengidup ti belimpah nya dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amin. Amin. Tabitha. The songs. Hallelujah. Thank you, Lord. Kasihmu, karyamu nyata dalamku. Kau pegang hidupku dalam tanganmu. Ya Tuhan kami percaya. Kami percaya Tuhan. Oh haleluya. Jaku nuan badas. Mengenali Tuhan adalah kebahagiaan yang tertinggi. Tetapi dikenali oleh Tuhan adalah kebahagiaan kita yang terbesar. Kami percaya Tuhan. Kami percaya. Terima kasih Tuhan. Kaul kami ti begulai enggau nuan. Oh nya ti ngasuh kami bisi pengadang. Bisi pemaik. Lalu aku terus besampi ke bala ti sakit Tuhan. Indah Jeffrey anak sauh tadi Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Oh nuan ngerai ke iya dalam nama Jesus. Suduk nuan ngerai ke iya. Lalu awak ke semua bala bukai uh, ti uh, enda bepengerai Tuhan nuan ngerai ke tiap iku sida iya. Dalam nama Jesus Kristus. Yes Tuhan kami nemu nuan Tuhan ti ulih kami uh, alai kami uh, ngelempai manggai nuan siku aja nyadika pengadang kami. Lalu uh, diatu lebuh kami kitai deka meri awak ke kitai meri pemeri uh, ngenyuk ke pemeri kitai enggau paling best ngagai Tuhan. Amen. Paling best Tuhan rindu rindu deka uh, meda ati ti gaga Ati ti gaga meri pemeri ngagai Allah Taala. Yes, a cheerful heart. Ya, Tuhan rindu meda ati ti gaga. Lalu takal ti dikena kitai meri nya mega dikena Tuhan nakal kitai. So awakka kitai terus meri pemeri nya, terus engkah baru au. Uh, awakka awakka kitai meri pemeri ti paling best. Lalu utai ti paling best nya Tuhan deka nakal nya indah belumpa, indah lebih agi. Amen ku ngasuh Pastor Andy besampi ke pemeri kitai lalu awak ke uh, urapan Tuhan terus datai ngagai tiap iku kitai terus engkah ke dia tanya kitai uh, account kitai Pastor Andy ya. Amen. Terima kasih Pastor. Aram kitai mai pemeri kitai pagi tu agi Tuhan. Sampai. Allah Taala Apai kami di surga Tuhan, terima kasih Apai ke pemadas Nuan. Jesus dalam setiap utai Tuhan kami percaya Tuhan Jesus. Oh Tuhan, Nuan Chukup iya badas enggau setiap iku kami, Tuhan. Pengasih Nuan chukup iya badas enggau setiap iku kami, Tuhan Jesus. Apai, pagi tu ku terus besampi, Tuhan. Oh, kami ngemai, Tuhan Jesus, piring pemeri kami enggau jari Nuan pagi tu, Tuhan Jesus. Awakka, Tuhan Jesus, kami ngemai utai ti paling iya badas, Tuhan Jesus. Oh, buah ti paling iya manah, Tuhan Jesus, diberi kami ngagai Nuan. Indah, Tuhan Jesus, ku besampi, Tuhan Jesus, ba dini-dini endur kami maya diatu, Tuhan Jesus. Awakka, Tuhan Jesus, kami nyerahka pemeri kami nya, Tuhan Jesus, jari Nuan, Tuhan. Awakka Nuan ti merekatka chari, Tuhan Jesus. Oh, ti Tuhan Jesus. Oh, Tuhan Jesus, meri enggau pengerindu. Pia mega, Tuhan Jesus, awakka Nuan merekatka setiap keperluan, Tuhan Jesus. Idah utai ti dipeguna mega, Tuhan Jesus. Aku terus besampi, Tuhan, awakka pemeri tu Dikena Tuan Jesus ngemesaika perintah Nuan. Dikena mega Tuan Jesus ngerejaka peneka Nuan Tuan Jesus. Apai terima kasih Tuan ba dini-dini endur Tuan Jesus. Nuan deka ngereja utai ti badas Tuan. Pengadang Nuan terus diberi Nuan ngagai kami Tuan Jesus. Indah pemeri tu deka diberekat Nuan. Indah bala menyadi ti enda sempat meri mega Tuan Jesus. Kami besampi mega Tuan awakka Nuan berekat Tuan Jesus. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Kami ngamat jaku Nuan Tuhan Jesus. Nuan deka merekatka Tuhan Jesus pemeri kami Tuhan Jesus. Lebuh kami meri enggau pengerindu. Lebuh kami meri utai ti badas ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Berekatka semua bala menyadi ti meri indah setiap iku kami pagi tu Tuhan. Terima kasih Apai dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Amen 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 haleluya. So Tuhan merekat kita semua. Lalu awak ke pemanah Tuhan terus enggau kitai. Lalu uh, selamat hari Minggu lalu awak ke pemaik Allah Taala, pengelikun Allah Taala terus enggau kitai. Amen. Oh Tuhan merekat tiap iku kitai dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Tuhan merekat. Selamat hari Minggu. Yes, selamat merarau mega.